Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ршаладырхәразы ҳтәыла иаҭааит Урыстәыла Ахада иусбарҭа еиҳабы Сергеи Кириенко, Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев, Урыстәыла арегионқәа рхаҭарнакцәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа дицны Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр лхаҭыԥуаҩ Андреи Разин даҭааит Ԥшьаԥ иҟоу ацитрус шәырқәа аус рыдуларазы азауад. Аԥсны аекономикеи акультуреи рминистррақәа рхаҭарнакцәеи Урыстәылатәи аиҿкаарақәеи аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарҩит. Мшаԥымза 3 рзы Аҟәа аусура иалагоит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа иахьа инаркны ирылагеит. Апрограмма иаҵанакуеит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аус аҿы хырхарҭа хаданы иԥхьаӡоу астолгьежьқәа фба рымҩаԥгара. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҽалархәразы иахьа Аԥсны даҭааит Урыстәыла Ахада иусбарҭа еиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы Сергеи Кириенко диԥылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа еиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩи аҳаиртә баӷәазаҿы еиҿкаау ахәыҷтәы конкурс «Крылья над Сухумом. Мост дружбы» алахәылацәа русумҭақәа ирыхәаԥшит. Иазгәаҭатәуп ари аконкурс аҿы 27-ҩык аиааира шыргаз. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз Урыстәыла амилаҭтә центр аҭаара рылшоит. Имҩаԥысит Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои реиԥылара. Ари аусуратә еиԥылара мҩаԥысит аҳаиртә баӷәаза аҭоурыхтә терминал аҿы. Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Урыстәыла Ахада Владимир Путин аҳаиртә баӷәаза аартреи Аԥсны аҿиареи русқәа рҿы иҟаиҵо ацхырааразы. Сергеи Кириенко иазгәеиҭеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара дшахылаԥшуа, иара изы Аԥсни Урыстәылеи русеицура ахырхарҭа хадақәа ишреиуоу. Сергеи Кириенко иара убасгьы иазгәеиҭеит атәылаҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа. Еизеит шықәсык шәара шәнапынҵақәа рынагӡара нап ашәыркижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны ареспубликаҿы зҽызыԥсахыз рацәоуп. Убас шакәугьы, ҳаԥхьаҟа аус дуқәа шьҭоуп, уажәоуп аҽыԥсахрақәа ианрылаго, иҳәеит Сергеи Кириенко. Иара убас, Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҽалархәразы Аԥсны иаҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы асасцәа ирԥылеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц, аиустициа аминистр Анри Барцыц, Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Асҭамыр Кациа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Алан Гаглоев зхадараҿы дыҟоу Аахыҵ Уаԥстәылатәи аделегациа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа Гагра иааҭгылеит. Аахыҵ Уаԥстәылантәи Аԥсны хатәгәаԥхарала иеибашьуаз иҭахаз ирыхьӡынҩылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Афинанс-кредит усхк аҿы агәыҳалалратә еимадарақәа рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаби Урыстәыла Промсвязьбанк аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Михаил Дорофееви. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза атерминал ҿыц аҿы имҩаԥгаз анапаҵаҩраҿы иҟан Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои. Аиқәшаҳаҭра иалнаршоит асоциалтә, иара убас афинанстә цхыраара ахырхарҭеи ауааԥсыра рымаҵ аура ахаҭабзиара аиӷьтәреи. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Гәдоуҭа амшын аԥшаҳәа иаҭааит. Ари апроект ахархәара азухоит Самаратәи аобласти Самара ақалақьи иҟарҵо ацхыраара иабзоураны. Сергеи Кириенко излазгәеиҭаз ала, араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит Самаратәи аусҭгылаҩцәеи ауаажәларратә еиҿкаара «Офицеры России» рхатә абжьгара иабзоураны. Аиԥылараҿы иазгәарҭеит ақалақь амшын аԥшаҳәа ареконструкциа азура ашьҭахь аԥсшьаҩцәа рацәаҩны ишаднаԥхьало. Иара убас, Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ашҟа имҩахыҵит. Араҟа иҳаҩсыз ашықәс азы аишьцәа Дмитри, Алиаси Едгари Гәазаа рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган акорпус хадаҿы. Ҳаамҭазы ашкол адгьыл ҵакыраҿы аусурақәа ирыцырҵоит акрыфарҭеи актәи зали ирыгу-ирыбзоу аҟаҵаразы. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои ирзеиҭаҳәан аусурақәа рымҩаԥысшьа. Ҷыдала хазы иазгәаҭан ашкол арҵаҩратә еилазаара рдыррақәа реизырҳара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иаан иҟоу Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр лхаҭыԥуаҩ Андреи Разини Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуи дицны даҭааит Ԥшьаԥ иҟоу ацитрустә шәырқәа аус рыдуларазы азауад. Уи аргыларазы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны 800 миллион мааҭ альготтә кредит азоужьын. 160 миллион мааҭ рҟынӡа наплак ахаҭарнакцәа рхатә харџьоуп. Азауад ацитрустә аалыҵқәа рыҟаҵара иазырхоуп. Мҽхакы ҭбаала аусура иалагоит ҳазҭоу ашықәсазы. Мы посещаем Республику Абхазия в рамках инвестиционного форума, который будет проходить в ближайшие дни. Большая насыщенная повестка. Ну и вот сегодня, пользуясь случаем, мы посетили одно из предприятий, которое планируется к открытию уже в этом году. Предприятие ориентировано на традиционный фрукт, это мандарин. Здесь будет реализована линия и по сортировке, и переработке, в том числе производство соков. Видим, что это достаточно серьёзные инвестиции, хороший настрой у собственников предприятия. И сегодня видим неплохие перспективы для дальнейшего развития. Поэтому сегодня мы работаем непосредственно с предприятиями, обсуждаем текущие вопросы, может быть, сложности. Ну а дальше уже с учётом опыта, полученного в рамках личного общения, начнём обсуждать это в рамках наших круглых столов. Целый ряд компаний, в том числе инвестиционных групп, заинтересованы в развитии отношений с Абхазской Республикой. И думаю, что мы найдём здесь точки для взаимовыгодного сотрудничества. Аусура ҳалагаанӡа абра иҟаз аамҭа ихырхәан, нас абри Урыстәыла ацхыраарала иҟоу обиектқәа руакуп ҳәа иԥхьаӡаны абри ҳаҭааит. Ара аҭоурых изеиҭарҳәеит, нас ари обиект ҳа ҳазықәгәыӷуа обиект, убри аҟынтәи ҳаргьы нас информациа рымазар ҳҭахуп, ара Урыстәыла иҟарҵо ацхыраара ибзианы ишаиоу ахҭыс ишымҩаԥысуа убри аҟынтәи, нас ирбазгьы даргьы иргәаԥхоит. Ҳара аусурақәа ҟалоит, абри астолгьежь аҟны абарҭ аусқәа ҳрылацәажәон ҳауп, гәыӷрақәа ҳамоуп, нас аицхыраара аҟынтәи иҟарҵо аҟынтәи алҵшәа бзиа иоуп ҳәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуи Андреи Разини аҭааит иара убас Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт апитомник. Араҟа ақыҭанхамҩа аинститут адиректор Лиосик Аиба идирбеит апитомник аҟны ирымоу аҵиаа хкқәа. Уажәааигәа аинститут аҿы иеиҭаҳаз абанан, апапаиа, аманго уҳәа Аԥсны ҳзышьцылам аекзотикатә шәырхкқәа гәарҭеит. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз Москва ишымҩаԥгаз аекзотикатә шәырхкқәа раларҵәаразы ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа злахәыз астолгьежь. Анаҩс аинститут аҿы иаадрыхуа ашәырхкқәа рцәыргақәҵа дырбан, раԥхьа Аԥсны иҟалаз абанан агьамагьы рбеит асасцәа. Очамчыра жәларбжьаратәи аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит атуристтә бизнес ахаҭарнакцәа русуратә еиԥылара. Уи иалахәын Урыстәыла арегионқәеи Ермантәылеи рҟынтәи атуризм аусхк ахаҭарнакцәа. Очамчыра имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа атуризм аҿиараҿы ихымԥадатәу усуп. Аԥсны уаҵәтәи амш ахь аинвестициақәа захьӡу жәларбжьаратәи афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра ақалақь Черноморская жемчужина захьӡу асасааирҭаҿы имҩаԥысуеит Аԥснытәи абизнесуааи Урыстәылатәи атурагентрақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара. Ари аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала аусеицуратә напаҵаҩрақәа. 5 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аусуратә еиԥылара иалагӡаны излацәажәаз рацәан Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы атуризм арҿиаразы. Аԥхьа имҩаԥган асасааирҭа Черноморская жемчужина аилыркаагатә ӡыргара. Анаҩс атуристтә бизнес знапы алаку рҿаԥхьа дықәгылеит ареспублика атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара цхыраагӡа дуны ишиԥхьаӡо ареспублика аҩныҵҟа атуристцәа радыԥхьаларазы. Еиҳаракгьы Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа иахьаҵанакуа аус зуа асасааирҭа маҷқәа рзы Урыстәылатәи атуристтә фирмақәа рнапхгаҩцәа рԥылара дара русуразы ицхыраагӡа духоит, иҳәеит Асҭамыр Лагәуа. Форум вызвал большой интерес как в Абхазии, так и, безусловно, в Российской Федерации. К нам приехало много гостей с разных регионов, руководство регионов, республик, профильные ведомства представлены, наших коллег много с правительства Российской Федерации. Я должен отметить, что к нам приехали впервые и туроператоры из Армении. Мы связываем большую надежду с тем, что поток будет увеличиваться и из этой страны. Я хочу отметить, что мы выбрали выбрали не просто так локацию Очамчирский район, потому как от руководства страны стоит задача, и мы её стараемся выполнять, развитие восточной части Абхазии как туристического региона. Поэтому здесь есть что показать, есть что презентовать. Сегодня в гостинице, видите, мы здесь проводим мероприятие, завтра это будет на новом термальном источнике, который будет как раз-таки показан как пример для того, что можно делать в нашей стороне, в Восточной Абхазии, для развития туризма. Асасааирҭа маҷқәа змоу абизнесуааи Урыстәылатәи атурагентрақәа рхаҭарнакцәеи русуратә еиԥылараҿы имаҷымкәа ажәахәқәа ҟаҵан, иӡырган Аԥсны иаҭаауа аԥсшьацәа агәыбылра дзыркыша апроектқәа. Ҳара иӡыраагоит иахьа Аԥсны абренд шәҟәы акыраамҭа аус адааулон. Уи аус анадаулоз ҳара Аԥснынтәи рхы аладырхәуан уи аиҿкаара, ашьақәыргылара, архитекторцәа, еиуеиԥшым анаукатә усзуҩцәа. Иара убасгьы ҳара иахьа иӡыраагоит Аԥсны атуризм аҿиара иазку афонд. Иара убасгьы урҭ инарҿыҭынгьы иахьа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым атуризм аҿиара иазку аиқәшаҳаҭрақәа рнапаҵаҩра. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аиԥылараҿы аҭыԥантәи аԥсшьарҭа ҩнқәа маҷқәа змоу хра роуны русура алҵшәа иоуны имҩаԥысып ҳәа. Аиԥылара иалагӡаны Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи ртуристтә маҵзурақәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит. Ареспубликатә унитартә наплакы амилаҭтә туристтә компаниа «Турист» аиҳабы Руслан Кокоскериа Башкортостани Алада Новгороди рҟынтәи атуристтә фирмақәа рыбжьара аиқәшаҳаҭрақәа инапы рыҵаиҩит. Руслан Кокоскериа иҳәеит агәыӷра шимоу аԥхьаҟа дара ирҭаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара шеизҳауа азы. Жәларбжьаратә економикатә форум Аԥсны имҩаԥысуа акрызҵанакуа усуп ҳәа хымԥада исыԥхьаӡоит. Анапаҵаҩрақәа мҩаԥаагеит. Урыстәыла арегионқәа шаҟа ирацәаны абри аҩыза аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵалак, иаанаго дара ҳареи ара ҳаицәажәаратәы иахьа алшара ҳамоуп. Убри аҟынтәи агәаанагара сымоуп, иазҳап ҳәа ара асасцәа ҳазԥыло урҭ арегионқәа рҟынтәи. Аԥсны уаҵәтәи амш ахь аинвестициақәа захьӡу жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура хыркәшахоит мшаԥымза 4 рзы. Алиас Корсаиа, Давид Хашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. 2025 шықәса рзы Аԥсны акомандеи «Россия — страна возможностей» иҟарҵаз абжьгарала ихацыркыз «Асасдкылара змоу Аԥсны» ҳәа захьӡыз апроект, уи алҵшәақәеи аиааира згаз рыхьӡқәеи ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматеатр аҿы имҩаԥысуаз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои. Асасцәа ирԥылан шәаҳәарала, икәашарала. Иҳәатәуп «Асасдкылара змоу Аԥсны» апроект 1000-ҩык рҟынӡа рхы шаладырхәыз, урҭ рахьтә 48 аԥхьахә ҭыԥқәа рырҭеит. Аиааира згаз миллионк, миллионк аԥара ранаршьеит. Асасдкылара аԥсуа изы зқьышықәсқәа ирҭагӡаны уи ҳкультуреи ҳқьабзи, ҳцәеи ҳцәанырреи иалоу усуп. Иахьа иазгәаҳҭон аԥсуа идгьыл шиоуаз, уи зызкыз асасдкылара акәын. Иахьа шәара иаашәырԥшуа агәыбылра, абзиабара, аҳәынҭқарра аҵас аныҟәгара, ари хымԥада уаҵәтәи ҳԥеиԥш иамыхәар азалшом. Иахьа иҿиоу апроектқәа, уи зызку уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра арӷәӷәара, иаҳҭаауа асасцәа агәыбылра адыркроуп. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аизҳазыӷьара. В каждый ваш проект была вложена частичка души, частичка вашего сердца. Была вложена ваша искренняя любовь к своей родной земле. Удивительные проекты, которые связаны со своими родными сёлами. Знаете, очень важные проекты, потому что мы с Бадрой Зурабовичем часто обсуждали, что одна из важнейших задач туристической сферы Абхазии — это показать гостям Абхазии, что есть не только удивительная прибрежная зона с прекрасным морем и замечательными пляжами, есть удивительные места в горах Абхазии, есть замечательная Восточная Абхазия, до которой большая часть туристов не доезжает и просто никогда не видит этих красот, а расширение и географии, и туристического сезона, потому что земля Абхазии настолько богата, что Здесь можно восхищаться и удивляться не только в летний сезон, но и круглый год. И ваши проекты действительно позволяют это сделать. Поэтому сегодня у нас большая честь вместе с Бадром Зурабовичем вручить дипломы победителям и дипломы о грантах в миллион рублей не 20, а 48 победителям. Иааиуа аԥхынразы Урыстәыла аҳәынҭқарратә цирк ҩаԥхьа Аԥсны ауааԥсыреи асасцәеи аргәырӷьараны иҟоуп. Иара убас ҳаамҭазтәи аҟазара Урыстәылатәи амузеии Нестор Лакоба ихьыӡ зху амузеии еиқәнаршәоит. Аԥсуа напҟазацәа раалыҵ акәзар, Башкириаҟа инашьҭхоит. Абарҭқәа зегьы алыршахоит Аԥсны акультура аминистрреи Урыстәылатәи аиҿкаарақәеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Аусеицура аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра мҩаԥысит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура ҳәаақәа ирҭагӡаны. В рамках Международного экономического форума мы подписали ряд соглашений. Это соглашение между Министерством культуры и Росгосцирком. А второе соглашение было подписано между Министерством культуры и башкирским предприятием «Агидель», которое очень успешно долгое время занимается развитием народных промыслов. Также сегодня было подписано соглашение между директором нашего дома-музея Лакоба и Музеем современной истории России. Сегодня было подписано соглашение между нашим агентством развития креативных индустрий «Абарт», вот, и также башкирской организацией, которая подписывала с нами, «Агидель». Это соглашение, опять-таки, позволит нам говорить о том, что люди уже, вот, ремесленники, наши производители продукции будут проводить некие коллаборации, которые позволят выставлять нашу продукцию в Башкортостане, и, соответственно, башкирская продукция будет выставлена на нашем абхазском рынке. Поэтому, я думаю, это очень успешные примеры, очень хорошие соглашения, которые сегодня были подписаны, и они дадут нам ощутимый результат в самое ближайшее время. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум инамаданы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа русура дырӷәӷәоит. Абри азы адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит азинхьчаратә усбарҭа аиҳабы Роберт Киут. Ауаажәлар ацәарҭадара аԥҵара иазкыз аилацәажәараҿы иазгәаҭан афорум ашҟа иааԥхьо аделегациақәа ахьаангыло аҭыԥқәа рҿы ахылаԥшра ӷәӷәа аԥҵара. Уи азы зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа азгәарҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Ауаажәларратә палатахь алхрақәа мҩаԥысит. Иааидкыланы 33-ҩык рырзаҳалқәа апалата ашҟа инашьҭын. Урҭ рахьтә 11-ҩык имҩаԥгаз абжьыҭара иалҵшәаны ауаажәларратә палата иахыԥхьаӡалахеит. Алхрақәа хыхәҭак рыла ишаны имҩаԥган. Актәи ахәҭаҿы асиа ианын атәыла ахада иажәалагалала иқәыргылаз 13-ҩык. Аҩбатәи ахәҭаҟны ақалақьқәа рхаҭарнакцәа, ахԥатәи ахәҭа ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа рыла ишьақәгылан. Алхрақәа рымҩаԥгаразы иаԥҵаз акомиссиа урҭ рымҩаԥысшьатәы иазааҭгылеит. Иҳадҵан аус, аиҿкаара, арзаҳалқәа адкылара, ҳара иҳадҳкылеит амза, абри амза 17 инаркны 31 аҿынӡа арзаҳалқәа зегьы, 33 рзаҳал ҳадҳкылеит. Уи зегьы азакәан изаҳәо ахәҭаҷқәа зегьы исырҳәо еиԥш иҟаҵаны, ҳара ҳкомиссиаҿ дыҟан аиурист ӷәӷәа, зегьы игәазҭо, зегьы ҳаргьы иҳалшоз ала ацхыраара ҳарҭон аппарат аиҳабы, ԥымкрада ҟамҵакәаны азакәан изаҳәоз зегьы мҩаԥаагеит. Уи аамышьҭахь иахьа алхрақәа цон 11-ҩык абри апалата ушьҭа иҭәны иҟаларазы. Апрезидент иквотала ҳара иаҳзаауан 13-ҩык, ақалақьқәагьы араионқәагьы рҿынтә 11-ҩык. Иахьа иалаҳхит даҽа 11-ҩык. Аха иҟан абра изҭахыз иалахәхар ауаа бзиақәа, ауаа нагақәа, унеишь-уааишь зырҳәо, 33-ҩык ауаа. Аԥсны аҵара министрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаданы, Аԥсны ашколқәа зегьы рҟынтәи абаҩрҵәыра амаҭәар рызҭо арҵаҩцәа аԥышәа аизырҳаразы акурсқәа рзеиҿкаан. Абаҩрҵәыра амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы иеиҿкаау акурсқәа рхысра мҩаԥысуан хымш ирылагӡаны. Ари аамҭа аҩныҵҟа иззааҭгылаз аихшьала ҟаҵо Аԥсны аҵара министрра абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵара аҟәша аиҳабы Ираклий Ҵурҵумиа иҳәеит русураҟны рхы иадырхәаша адырра ҿыцқәа арҵаҩцәа ишрызнаргаз. Ара нас еизго арҵаҩцәа, ахәыҷтәы школқәа азыҟаҵаҩцәа рҵаҩцәа роуп, Ҩымш урҭ дара иахысуан аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы атеориа иадҳәалаз аҽазыҟаҵарақәа. Иахьатәи ахԥатәи амш абра аҩбатәи ашкол аҿы еизаҳганы апрактика иадҳәалоу аусура дҳарбоит, аурок шымҩаԥгатәу, ишьҭаргылан иҟаҵатәу абаҩрҵәыра иадҳәалоу аурок азы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны арҵаҩцәа теориала иреилыркаан аҵаҩцәа ирызнарго амаҭәар ииашан аарԥшразы ихымԥадатәиу аԥҟарақәа, ахәыҷқәа амаҭәар рызнагашьа, агәыбылра дыркра, аԥхьа иҟаҵатәу, инеишьҭаргылан хәҭаа-хәҭаала абаҩрҵәыра разыҟаҵараз иҟаҵатәу рзеиҭаҳәан. 11-ҩык арҵаҩцәа ауп, Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭа, зҳәаз зегьы, араионқәа зегьы иадҳәалоуп. Атеориа иадҳәалаз алекциақәа даара ибзианы имҩаԥысит, даара аҟәшақәа бзиан, ирылацәажәоз арҵаҩцәа рзыҳәан, сгәаанагара, даара ирыхәоит раԥхьаҟа русураҿы. Алиас Сыҷанаа Гәдоуҭа актәи абжьаратә школ аҟны абаҩрҵәыра арҵаҩыс аус иуеит, уажәшьҭа хышықәсоуп. Иара иҳәоит, ахәыҷ маха-шьахала дыӷәӷәан иааӡаразы ари амаҭәар аҭыԥ ҷыда шааннакыло. Иахьатәи аамҭа иақәшәо абаҩрҵәыра аурок апрограмма иаҵанакуа реилыркааразы иаԥҵоу акурсқәа акырӡа ицхыраагӡагоуп ҳәа. Ахәыҷқәагьы саргьы ҳаилаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иманшәалоуп, каамеҭла ҳҳәо еиқәшәаны, издыруа ахәыҷы, исдырбаз саргьы аҵара санҭаз, идсырҵоит, идсырбоит. Мчыбжьык класс цыԥхьаӡа ирымоуп 2-2 сааҭ, ахәбатәи акласс инаркны, абаҩрҵәыра аурокқәа ахԥатәи акласс инаркны, ажәбатәи акласс аҟынӡа иныҟәызгоит. Хымшуп уажәшьҭа араҟа ҳаҟеижьҭеи, ари ахымш рыла иалагӡаны ирԥсахқәаз ҳара аҵара анаҳҵоз аамышьҭахь, аамҭала иаԥсахыз аҿыцқәа абаҩрҵәыра аҽазыҟаҵароума, ахәыҷи арҵаҩи аилазыҟаароума, арҵаҩы аҭаацәеи реилаҟазаароума, абарҭ рызегьы иадҵан ирԥсахқәаз ҳдырбеит, иаҳдырҵеит, иҳарҳәеит. Нас иахьа ҳарҵаҩцәа ҳаушьҭымҭацәа роуп, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭацәа роуп. Уа нас ирырҭо адыррақәа маҷӡам. Ашкол хәыҷқәа рҿы иахьа имҩаԥырго абаҩрҵәыра ибзианы иддырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха иҵегь еиҳа аус адулатәуп, хәыҷык ирыӷәӷәатәуп иара абри апредмет абаҩрҵәыра, еиҳа нас азҿлымҳара аҭаны. Абаҩрҵәыра амаҭәар арҵаҩцәа рзы иаартыз аԥышәа еизырҳаразы акурсқәа рхысра иахьа аҵыхәтәантәи амш акәын. Аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахәаша мшаԥымза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла 14 14, уахынла 8 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҽеиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.